Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу, хириял росдал жамагӀат. Жакъа нилъ гьанир ракӀариялъул аслияб мурад буго нилъеда нилъерго тарихги лъазе умумузул, гьеб мехалъ гӀалимзабаз абухъго, тарих лъалев чиясул гъалатӀал дагь рукӀунила, гьел нилъерги гъалатӀал дагь рукӀине, гьединго жакъа нилъее нилъер умумузул тарих рагӀидал нилъ чӀухӀулеб куц, гьединго нилъеца нахъе тараб тарихалдаса нилъер наслаби чӀухӀиялъул мурадги буго жакъа гьанир киналго ракӀариялъ. Гьединго, алхӀамдулиллагь, жакъа гьеб тарихалда, тарихги лъалел, гьелдехун рокьиги бугел гӀемер гӀадамалги руго гьанир. Гьединго нилъеда бащдада лъаларел чӀикӀаселги руго жакъа, рачӀазе кӀудияб баркала буго. Нилъеца жакъа байбихьила, байбихьизеги ХӀажихъ кьела нилъеца, Мамаков. Ассаламу гӀалайкум, чӀикӀасел жамагӀат. Къаси нилъ данделъун руго ЦӀияв росдал бегавул ГъазимухӀаммадица абухъго, Салатавиялъул тарихги, цинги халкъалъул гӀадаталги кинабго цояд гьабизе, цӀи гьабизе, бачӀун гӀолохъан гӀелалде тарих лъазабизе, гьединлъал нилъер данделъиялъул цо дагьаб гӀатӀида направление буго къаси. Щайгурелъул нилъеца гьанир ракӀарун руго росу бахун къватӀирехун ругел чӀикӀасел, батӀа-батӀа хӀукумат хӀалтӀиялда ругел, жидер нилъер тарих цебетӀезабула, цебетӀезабизе кӀудияб кӀвар кьурал гӀадамал. Дие гьезда гьоркьоб абизе бокьун буго, гьале дида хьолбохъ гӀодов чӀун вугев, ракь лъазабиялъул, нилъер гӀурус къайдал краеведение абула, Казбек районалъул, жакъа нилъер цебеса Салатавиялъул жамагӀаталъул цолъиялъул цӀар рагӀарав МухӀаммад-апанди Дадаев, цинги гьанив аскӀов вуго доктор философских наук Муртазалиев АхӀмад, значит, заведующий отделом Института языка и литературы Дагестанского научного центра Российской академии наук. Хадуса гъовехун гӀодов чӀун вуго гӀумру лъималазда лъалкӀиялда тӀад арав нилъер росдал учитель Казиев Гамзат, филологиялъ цӀар арав филолог. Гъосдаго аскӀов чӀун вуго ХӀажимурад Доногъо, доктор исторических наук, ЧӀикӀаса происхождениялъул гъварида кьалбазул тарих лъазабулев гӀилмияв хӀалтӀухъан, значит, Дагестанский национальный музеялъул заведующий. Гьединго цӀар рехсезе бокьун буго жиндир дуккиялда гӀумруялъе чӀварав, цинги гӀизагӀан нилъер тарих цебетӀезабизе, лъималазда лъалкӀиялъе кӀудияб кӀвар кьурав Сайфуллаев ТӀагьир, потомственный гӀалимзабазул вас ПатӀахӀиясов ГӀабдурахӀман, гӀизагӀан сонаца росдае имамлъи гьабурав, ва гьел гурел цогидалги нилъеца гьабулеб бугеб иш гӀумруялда бахъинабизе гьаниб гъорлъ кӀудияб кӀвар кьолел, абунани, заинтересованный гӀадамал. Значит, гӀемер халат гьабун щиб гьабилеб, дие бокьун буго, нилъее лъала киназего, дица цебесеб передачаялда абунги букӀана, гьаниб Салатавиялъул, гьалаб нилъер мугӀрузда бугеб жакъасеб Казбековский район ккола гъоб, ЧӀикӀаб росу Буйнакский район гъорлъе ккола. Гьаб Салатавиялъул букӀана 13 росдалъан гӀуцӀараб жамагӀаталъул цолъи, жинда тӀад ханги гьечӀеб, кӀудияб ракьалги ругел, гьеб жамагӀаталъул, гьеб обществоялъул, жамагӀаталъул цолъиялъе хасаб кӀвар букӀана гьадинаб, бетӀерлъи гьабулеб букӀана росабалъ цӀар рагӀарал, къадру-къимат бугел, гӀумру бихьарал, гӀадамазул рагӀи билълъанхъарал гьедин гӀадамаца. Гьеб букӀана хаслъи гьаб Салатавиялъул обществоялъул 13 росдал данделъиялъул. Нилъер цебесеб передачаялда бицунги букӀана, гьеб 13 росдал съезд, жамагӀаталъул цолъи гьабулаан Миккиласул къуладахъин абураб бакӀал, гьаниб нилъер мугӀрузда бугеб бакӀал, хъван батани, сана ихтар ида дуниял хинлъараб мехалъ нилъеца гьениб гьабизе буго кинабго данделъи. Гьеб бакӀалда цинги гьеб жамагӀатаз 13 росдал кӀудияб росуги букӀун, кӀудияб кӀвар кьолаан ЧӀикӀаб росдал жамагӀаталъе, ЧӀикӀаб росдал представителизе. Гьанже гьелдасан цо чанго рагӀи кьелан дица букӀараб Салатавиялъул бетӀерав цевехъанаб хъуго МухӀаммад-апанди Дадаевасе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб Салам мегӀералъул, тагьшагьаралъул жамагӀат. Дица жакъа гьаб хабар бицинин абун гӀурус мацӀалъ хӀадурлъун вукӀаниги вукӀинчӀониги, гӀурус мацӀалъ бигьалъиги букӀун батила, гьаницинги магӀарул мацӀалъул аслияб къагӀидалда кьучӀги ккураябги тӀалаб гьабулей, АхӀмадги аскӀов вукӀаго, гьенивхун цинги чӀикӀасезул магӀарул мацӀалъ гурин дун кӀалъачӀей ТӀагьирги вукӀаго, гьединго нужер росдал имамлъун вукӀарав ГӀабдурахӀман-хӀажиги гьениги вукӀаго, ХӀажимурад цо дагьа тунг-тунг кканиги, цогиязул хӀурматги гьабун, дица магӀарул мацӀалъ бицина. Дихъа гъалатӀ ккани, цо-цо жагъалаб, тохаб рагӀи гӀурус мацӀалъ ани, нужеца гӀайиб гьабуге. Дидаса цӀикӀкӀун жо лъалел руго нуж, но дун нужеда гьоркьов жагьилав вугониги, дун кӀалъанин гӀайиб гьабуге тарихалъул бицине. ТӀоцебесеб иргаялда Салам гӀералъул тарихалъул бицин ккананани, дица нужедасги цогиясги, дица жакъа лъималазасги гьеб тарих цӀехолес тӀалаб гьабун буго, ле, хӀурматиял, гьаб салат гьабе гуро, вац. Гьаб буго Салам гӀер. В крайнем случае, ахиралдаха къин гьабун букӀа, гьеб буго Салатау. Нилъеца таржама гьабунани, Салал Тау мегӀер лъараб мацӀалъ, турк мацӀалда, гьечӀищха? Киналго магӀарулазул росабиги гъорлъ кколел рукӀар мехалъ, магӀарулазул кинабго лъугьа-бахъинги кинабго гьаниб лъугьар мехалъ, кин букӀунеб Салатавия? Дир пикруялда, Салатавин абураб жо гьеб цогӀаги бакӀалъ жо гурха, МухӀаммадин абулеб мехалъ, Маган абураб жо бугеб. ПатӀиматин абураб бакӀалъ Патян абураб жо буго. Дицаги нужеда гьарила, жакъа къоялъ нужецаги цогияцаги абугоха Салатавин, абе Салам мегӀер. БукӀа гьеб Салатау. Гьелда рекъон цо Салатавин абун цо лъамие къайдалда ахӀулеб кучӀдулги гьабулеб жоги цо релълъинчӀеб буго нилъедаха, нилъер умумуз рукӀарал гӀамалалги, махӀалги, къайдалги, гӀадлуялги киналго. Жакъа гьас рехсохъе цо-цо жоялда разилъун ватиларо дун, 13 росуин абун, 13 росу букӀун батил кӀудияб цӀикӀкӀар къадаралъул. ГӀицӀголаб чӀикӀасезул ракьалде гъорлъе кколеб бакӀалъе чӀикӀасезул кколабигун жогун рикӀкӀун бугеб 13. Нужер кколеб букӀар Нуцабазул росо, нужер кколеб букӀар ИманГӀали росо, нужер кколеб букӀар цебе ГӀашу, нахъ ГӀашу Чуфанил росо, Бек-юрт, Беркутин абун бугеб, ХанзагохӀ. ГьитӀцӀу гьел росабалъ гьечӀищ гьезданс къадару бакӀал. Салатавун абулеялъун Салам мегӀералъул тарихалъул бицине кканани, эркенаб жамагӀат, эркенаб жамагӀат, микрасул къоладухъ щвар мехалъ, кинаб пикру бачӀунеб, щиб доба букӀараб, кинал рагъал лъугьарал. Дов цо-цо тарихал балагьар мехалъ буго мунагьал чурав ТӀагьир-хӀажица хъван гъоба, ХъарагӀалъиялъул ханалъухъа босараб, гьабураб, тӀалаб гьабураб намха. Ну, 1812 соналъ этнограф хӀисабалда вачӀарав разведчик Буцковскияс хъвал буго, 1812 соналъ. Гьеб мехалъ рукӀан дол гӀурусал гьанир рачӀинариялъул мурадалда гьабураб экспедиция букӀан сугъаб, не сколько этнография, насколько разведывательный. ЧӀикӀаб росулъ букӀун буго 800 хозяйство. ГьитӀихӀинаб бакӀалги, жамагӀатги букӀинчӀебани, Салатавиялъул тагъ-шагьарлъун букӀине ресги букӀинчӀо доб кӀудияб жамагӀат букӀиналъ. 800 хозяйство гъоба, 500 хозяйство цӀабкьазул. Цоги росабазул где-то 50, 100-ялдаса дагьгиха. ЦогӀаги миллаталде, цогӀаги бакӀалъ гьадин балагьар мехалъ, босе нужеца гъоб, бусураби рачӀин заманалде, бусураби рачӀун хадусан, цоги-цоги периодазда, Шамилил заманалда къадараб хӀалихьатаб ккечӀеб, нилъ нечечӀеб, нилъ чӀухӀизе ккара, нилъеца бицине ккара, жакъа гӀолеб гӀелалде, гъозас гъоз тӀалаб гьабизе, гъозде малъизе тарих букӀан нилъер. Бихьара гӀакъуба къварилъиялъул, хасго имам Шамилил заманалда бихьара къварилъиялъул гьелъул хӀужаби гӀемеруха. Ара моцӀалда батана хъаранисезул хабал. Жегиги тӀад ккун руго чӀикӀасезул хабал бакӀал нижер дура, нилъеца абилха хӀанчи нижерин абун дица абулеб буго, Алмахъал Калинукал гьоркьо. Гьеле буго Салатавиялъул тарихалъул. Доба хъван буго тарихалда жегиги Тимур вачӀараб заманалда, нилъеца рекъа Тимурин абула. Гьанив нужеца нуж тӀаса лъадидасха, ислам бачӀараб мехалъ, 664 соналъги, рачӀун ун хадусан гӀарабаца, 721 соналъги, Беленжер гьебги нилъехъ кколан, доб Гелбахъ росо. Ун хадусанги Тимурица гӀезан хӀалтӀи гьабуна, ислам тӀибитӀизабиялда тӀада Дагъистаналда. Щай лъалар дида Тимурил бицунго гьечӀоха. Тимурил заманалда Тимурица дура Алмахъалда вукӀарав цо-цо чагӀи Алмахъ босун хадусан, гъозул чӀвал руго гьанире ЧӀикӀарги. Берк-юрталдеги, Ахсуялдеги гъуруб цӀарал хъварал хӀужаби руго тарихалда ратуна. Дирги, дида ккола нужеца, дирахъги ккун, хасго кьезе ккола баркала, гьалав цӀияв гӀолохъанав нужер росдал Бигаласе аслияб мурад буго, жакъа дидаги, гьасдаги, нужедаги лъалеб гури, нилъеда лъалеб бачӀун гӀелал лъазабизе. Жакъа къоялде жани дихъ ругел баяназде рекъон ЧӀикӀасилин абун чагӀи кӀиябго росулъги гьабун, 30000-ялъа цӀикӀкӀун руго. Но гьезда гьоркьо цинги тарих лъалел чан руге, гъоб цӀехолел чан руге. Дилимазул мадрасалда дарсал кьолев вукӀан дун. ЧӀикӀасиз гӀолохъабин гьаниса гуре, доб ЧӀикӀаса. Кизилюрталъ дуре рачӀана мадрасалда рукӀиналъ гьаниса руге. Гьаб бицха диде, щиб бугеб ХанзагохӀ? Щиб кколеб Бекюрт? Гъоза лъачӀ мехалъ, дица гъоб бицаб мехалъ диеги букӀана тамаша, щай гъоза лъаларин абун. Жакъа нуж щолеб, нилъеца бицунеб Гамсутилги, Дербентги, гьеб гури, вац, ХанзагохӀ. Гъодина строениябиги, гъура руги чӀвадалги, гъура руги къагӀидалги, гъура руги тарихалги, гъура буги хъван буги щинжоги. Гьеб буха аслия мурад, жакъа цинги дица къокъ абун абулеб буго, нилъеца тӀалаб гьабизе кколел, нилъеца бицине кколел, нужеца, нижеца бицинчӀелъул цӀикӀкӀунги бицинарищха? Дир божилъиги хьулги буго, гьаб жакъа данделъиялдалъун, гьалдалъун къокъ абизе горе, хас гьабун, гъоле ХӀажимурадица, ЧӀикӀасел жого гьечӀо горе имам Шамилица муртазекаллъун тун рукӀара. Муртазекал щал бищун божилъи бугел, гвардиян абул чагӀи. ЧӀикӀаселги Салатавалъул чагӀин ара, АхӀулгохӀде тӀарамасе гьужум гьабун 3 августалъ, тӀокӀ чи инчӀго гъове. Салатавиялъул чагӀиги рачун гуро Шамил дугъас къватӀив вахъара. Нилъ чуризе ккаржо гьечӀгурени. Но нилъер къадарлъи ккола лъималазги цогиядги лъангутӀи. Дун цо дагьа цо пирхун кӀалъайин абун гӀайибги гьабуге, но тарих лъазабизе тӀадаб буго, гӀелмуялдги буго, диналдги буго, цӀунизги ккола нилъецеб. Цоги-цогияц бицинарищха тарихалъул? Например, Салатавиян абулеб горе, СаламигӀерин абулеб. Гьагъа бакӀал имам Шамилил заманалда аслияб къайдалда щиб букӀара? Рагъухъаби кьолани? Рагъухъаби кьолан. Житницан абулха гӀурусаца, квен-тӀехалъул нилъеца кьун букӀана. Цо-цо бакӀалъ нилъеца рехсолар доб, магӀарул цӀаралъул нахъ бакӀинавун. Нахъа рукъ букӀан гур нилъер рокъов умумузул. Нахъ рокъоб букӀан кинабго тӀощелги, магӀишатги, цӀунарщи жоги бахчарабги хьихьизе гьоболасе хӀадур бакӀ. Гьелелъи кӀвар кьезе къваран вуго, гьенги дун вохарав вуго, гьев бегавулас гьелъул тӀалабги гьабун, жакъа нуж ракӀари, гьелда тӀад хӀалтӀи гьаби, гьесул пикраби бокьанха дида ккана, не то что гьаниве вачӀун итланхъун гури, хъурщунги гьес тарих борхизабиялда тӀад гьабулеб хӀалтӀиялъе кумек гьабизин абун. ЦохӀо ЧӀикӀа-росдал горе, СаламигӀералъул киналго росаби, инги ракӀалдги буго, нигатги буго. Гьединал хӀадурара гӀолохъаби дура росабалъги руго тӀалаб гьабурги. Баркалла, МухӀаммад-Афанди, баркалла информация. Кьун рагӀи кьезе Дибир ГӀабдурахӀмание. ГӀабдурахӀманицаги цо чанго рагӀи абизе гьеб Салатавиялъул жамагӀаталъул цолъиялдасан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял СаламигӀералъул жамагӀатин абилаха. СаламигӀералъул жамагӀат, история нилъеда кӀочине бегьуларо. Нилъер СаламигӀералъул жамагӀатаца цӀакъ бечедаб история тана нахъе, хасго гьаб Кавказалъул рагъи байбихьи, хӀакъикъаталда, 19-абилеб соналъго байбихьанин абизе бегьула, гьеб мехалъ тӀоцебе ЧӀикӀасезул боцӀи талагьан гьел пачаясул армиялъулаз. Гьелдаса нахъе байбихьана рагъ. ХӀакъикъаталда СаламигӀералъул жамагӀатал киналго гъункун, цинги нилъеда лъала гьеблъи кьучӀ лъурал, тӀоцере нилъеда лъала нуцалзабаца гьез дандечӀей, дамалъ гуро кьекьан бажаричӀо. Цинги гьел тӀад кверщел гьабун хадусала. Пачаясула цинги бечедал чагӀацаги зулму байбихьана халкъалда гьаризе. Мунагьал чан инсуца абулаан, мискинзаби чӀорогойин абухъе хӀалтӀизарун, киналго ракьал бечедал чагӀаца ккун. Цин жиб-жиб росабалъе рачӀун, бертаби гӀажа гьарун, кьуризе яс рахъун сахал яс рачун, гьеб зулму гьабизе байбихьун буго халкъалда. Гьанже имамзабаца МухӀаммад Ярагъиясул бетӀергьан къуддиса сирругьу, нилъеца гьаниб абизе ккола гӀадамал история лъазе кколелъул, тӀарикъаталъул устаразгун байбихьана гъазаватго. Цинги гьез лъуна гьоркьоб. Гьаб зулмуялдищ рукӀине халкъ? Гьаб зулмуги хӀехьон, гьаб хӀакъирлъин хӀехьонищ рукӀинел? Цинги хвезегӀан гьазе дандейищ рагъилел? ХӀакъикъаталда гьеб эркенлъи цинги хириял хасу магӀарулца тӀаса бищана, гьез зулмучагӀазда гъоркь рукӀинчӀогон, нилъер хӀакъикъияб битӀараб тӀарикъаталъул нухалъул бетӀерлъиялда байбихьана гъазават капурзабазул пачаясул армиялде данде. Гьениб хӀакъикъаталда тӀоцебе имам вищунеб мехалъги, ЧӀикӀа росулъ вищана ГъазимухӀаммад. Чи ГъазимухӀаммад лъел гьала, МухӀаммад ГъазимухӀаммад, имам Шамил гьел рукӀана кашму-караматалъул чагӀи. Гьезул цинги гьеб рухӀияб гьунаралъ хӀакъикъаталда цойид гьабуна кинабго Дагъистанги Кавказго. Гьениб кӀудияб бутӀа лъуна ЧӀикӀасица. Узухъа цинги гьел ракьалги гӀемерал, боцӀиги гӀемерал чагӀаца пачаясул рахъ кколеб букӀана. Ва амма ТамасханхӀажиясул бетӀерлъиялда, хӀакъикъаталда гьеб ЧӀикӀаб росулъ, гьаб Салаталда гьелъие бетӀерлъи гьабурчӀикӀул ТамасханхӀажияв. Гьесул эмен вукӀана МухӀаммадгӀали, МухӀаммадгӀалил эмен вукӀана ИсахӀажияв. ИсахӀажияв вукӀана хӀакъикъаталда дов чачаназул Мансура, ишайх Мансурица цадахъ, дов пачаясул армиялда цадахъ рагъул вукӀаго, гьев хӀакъикъаталда пачаясул армиялъ ккураб мехалъ, чода рухьине рухьун хӀатӀал, цо бох цо чоялда, цо бох цо чоялда, кверал цо чоялда тӀун вана гьезие гьев хӀакъикъаталда. Гьедин бахӀарчиял къайдалъ хвана ИсахӀажияв. Гьесул васасул вас ккола Тамасхан къадияв. Гьесул бетӀерлъиялда байбихьана. Цинги имамги вищана ГъазимухӀаммад, гьелдаса нахъе кӀудияб гӀахьаллъи гьабуна гьаб Саламияралъул жамагӀатаца. Мисалалъ босани, цоги-цоги росабалъ магӀарухъ гӀемерисел рагъал рукӀунаан, риида хинлъараб мехалъ, хасало тӀад дагьгун рукӀунароан. Гьеб Саламияралъул жамагӀаталда тӀаса кидаго гьеб гъоб руччабазул дила гьими чанго соналъ тӀаса инчӀила гьаб рагъ бугеб заманалъ. Щай? Гьаниса эхеде нухалги, магӀарухъе унел нухалги гьаниб Саламияралдасан, цинги гьаниб гъозул штабалги щисикиб нилъелъал укрепленный гьарун рукӀана. Гьелъ цинги кутакаб цинги бахӀарчилъи бихьизабуна гьаб Саламияралъул жамагӀатаца. Нилъеда лъала цӀар рагӀарал наибзаби руго, нилъер ЧӀикӀа росулъ рахъарал, гьединго Буртунил росулъ, ЦӀобокь, Дилималда, цинги цоги-цоги росабалъги кутакалда гьаз бахӀарчиго имамзабазул рахъги ккун, жидерго яхӀ-къартӀги цӀунун, кутакал цинги бахӀарчилъи бихьизабуна, дуниялалда цӀар рагӀана. Цин нилъеда бичӀчӀизе ккола, диналъул вацал, история, мисал босани, гьеб бицун бахъунаро. Гьанже гьанир рехси гьабун гъоб росабазул, ЧӀикӀаб росул къадарха, чан азарго чи 800 гьазайсун абуларищ гьаниб рехси гьабун гъоб. ХӀакъикъаталда, доба АхӀулгохӀда 22-абилеб августалда лъугьанаха доб рагъ имам Шамилги, цинги дорасан доса цадахъ дагьал чагӀиги рорчӀанаха дораса. Гьанже Граббеца хъвалеб буго, 9-абилеб сентябралда, лъаларо микьа сентябралда хутӀанила трупал ракӀарула, трупал чӀарал чагӀазулха. Гьеб мехалъ цинги гьаб пачаясул рахъ ккурал чагӀазулгун къотӀиги гьабун, ЧӀикӀасан мекьуре, гьанисан ЧӀикӀасан рачӀинин абун хӀукму гьабун ккун бузинги. Гьанже Граббеца жинцо хъвалеб буго, цояб бетӀер букӀанила ччанин жидер росул рагӀалда, минаби ругеб бакӀалъе, цояб бетӀер жеги кьобахъун букӀинчӀила. Гьеб мехалъ гъос хъвалеб буго, кьвагьи бахъанила, рихха хочун алцинги, басирус лукӀар чагӀазда лъала Сибилъарил гӀалацин жеги, гъоб колонна бечезе кканила дагьаб къадар цо гьакинлъу хасанха, гъосул бетӀер халалъиларщинги. Гьеб мехалъ цинги кьвагьи бахъун, 47 чи чӀван вуго гъозухъа, Граббе, жинцо хъвалеб офицерзабиго щин малъун. ХӀакъикъаталда цоги история хъвалеб буго, годекӀан бетӀер щвараб мехалъ, ЧӀикӀасас абулебила, гьал тушман жаниве вачӀараб мехалъ, бахъичӀеб гьаб ярагъ щиб нилъехъ букӀин речӀчӀун чӀваревила гъосов. Гьанже бицун батӀа-батӀа букӀуна. Гьанже нахъе къазе кканин жанин хъвалеб буго гъос. ТӀаб рахъалъан речӀчӀулгун. Нахъе къазе ккун мекьур лъугьунел лагерь. Гьанже хӀукму гьабунила ЧӀикӀаб росу бухӀизеха. Гьанже хӀадурлъи гьабизе боба ГӀурукьудухъан бачӀун армия, тӀаса хунги бачӀунха. Гьеб мацӀалда рачӀани ЧӀикӀасул жамагӀатин хъвалеб буго гъосха. Переговор гьаризеха, маслигӀат гьаризе, гьанже гъос хъвалеб буго, с одной стороны, дилаха, жалко такое селение сжечь-ин хъвалеб буго гъос. 4 тысячами населением, аграрно-промышленно развитое селение хъвалеб буго, виноградными садамиха, цебе буго, нусаги гӀолан цӀазарго гӀидин хъвалеб буго гъос. Нилъеца хал гьабе гьанжеха, 39 абил сонаца букӀун буго, нусаги гӀолан цӀазарго гӀидин ЧӀикӀасулха. Гъов кутакалда дил пашмалъун вукӀанила, ща цогиязул, нилъер гьал муридзабазул жоги куркьба бижинарулила, Дагъистанин холеб буго ба, чи дов имам Шамил дос ворчӀун дамун да урил кумукӀаназ гьанже ЧӀикӀаб гьагъаб жоги гьабун, жидего. Цинги магӀарулал куркьби рижани холеб буго гьав цин муридзабазул. Гьединги цо оши буго дица бицунеб бугеха. Гьелда хадуги цинги 40 абилеб соналъ, 41, 42 сон щвезегӀан, чанго нухалъ гьужум гьарун биххана гьацин ЧӀикӀарусал. Цин гьедин бахӀарчиял къагӀидалда гьадинго-гьединго хъвалеб буго, мисал босани, Ведено штаб бугеб мехалъ, Шамил имамасул начальник личной охраны вукӀан Микьрек МуртазагӀали. Гьанже цо-цо чагӀазда гъо Микьрек цӀарищин абул цо-цояс горо. Гъой, сул эбел лъимер гьабизе хӀарав чӀараб мехалъ, даб халалъун буго лъимер гьабизе, гьа чӀарахъаналъ ан буго, гьалъ Микьрек гьабизехъин горищина, Микьрек горищина гьабизехъин бугеха. Гьелдаса бачӀараб цӀар буго Микьрек МуртазагӀалиянха. Гьелъинги нилъеда бичӀчӀул, диналъул вацал, нилъер умумуца, нилъер салам гӀералъулги, Дагъистаналъулги, кин дуниялалда цӀар рагӀизабуна хӀакъикъияб диналъе гӀоло, исламалъе гӀоло, ритӀухълъиялъе гӀоло, цинги эркенлъиялъе гӀоло гьабураб гьунаралъул бахӀарчилъи. Цин дие бокьун буго абизе, нилъеца гьале жакъа къояца къимат кьолеб буго нилъер умумузе. Нилъеда лъала КӀудияб ВатӀанияб рагъда нилъер жамагӀаталъги, жиб-жиб Дагъистаналъги кутакаб бахӀарчилъиялда рагъана немцазда данде. Гъозие къимат кьола нилъеца. Рагъда хадуб, кинав виххарав хӀукумат бахъизабугун, хӀалтӀул рукӀа, колхозал рукӀа, завод-фабрика рукӀа, гъозие къимат кьола нилъеца. Жакъа нилъеда кӀочен бегьуларо, нилъер поколениялъе, нилъеда хадур ругеца щиб къимат кьезе бугеб? Жакъа нилъеца имамзабиги реццула, наибзабиги реццула, жидер тухумалъул гӀагарав чи набин абула. Жакъа къоялъ Дагъистаналда хал гьабе нилъеца, дун гьаниб ГЭСалъ хӀалтӀулеб мехалъ, дуккиял букӀана 11 000 чи, ЧӀикӀав вукӀана 8000 чи. Гьениб гьеб кӀиябго жамагӀат цо наркоман гурони лъаларо. Жакъа хал гьабе нилъеца, нилъер гӀолохъаби сундур-сундур ругел. Наркоманазул цӀоло буго Дагъистан. Чамалиго гьарулел руго, гъола чи тарил бакӀанин абун. Жакъа имамзабиги реццун, хьвади-чӀвади батӀаяб букӀун, иб рецци кколаро хӀакъикъаталда. Вообще-то аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир тухумалъулин, жиндир гӀагаравин, жиндир имамзабазул чийин абун, гьев дила тӀадегӀада, хӀалихьатаб къадараб гӀамалалъул тӀадегӀан вахинарила жив, гьев чи дила. Жакъа нилъеца имамзабазул наслуин абула, бахӀарзазул наслуин абула, жакъа нилъер гӀолохъабаца щиб гьабулеб бугеб, гьелъие къимат кьезе ккола нилъеца. Бадица бадире холаро гӀолохъаби. Дун гӀемер ккаралъул жамагӀат гьоркьове. РатӀалъул рукӀан хъизан, щиб гьаниб цӀехол-цӀехол наркоман ватула. Данде руссун ахун унар цо кӀисон уна лъимаги лъуна, щай ратӀалъар наркоман ватула гьаридал. Гьеб щиб букӀун гьаридалда, гьелдал тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола, киназул нилъеца цадахъ ургъун. История буго, нилъее хӀакъикъаталда нилъер умумул сундуе гӀоло рагъарал, ислам диналъ гӀоло гурищ хӀакъикъат рагъарал, шаригӀат билълъанхъизабищ рагъарал, жакъа нилъеца щиб гьабулеб бугеб? Жакъа нилъ цӀунула диналъ хӀакъикъаталда. Динги гьечӀонани, хӀукуматалъул гӀадлу хвезабурущ гьазе тамихӀ гьабулеб гьечӀонани, халкъ пасалъал уна. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, демократияни абуларищ аз? Бокьарас бокьараб гьабизе ихтияр кьураб заман бугила, гьеб общество биххараб заман хӀакъикъаталда. Гьелда ккола нилъ, хӀакъикъаталда, нилъеца кӀвар кьезе ккола, нилъер гьарачӀуней гьел битӀараб нухде тӀоритӀизе хӀакъикъаталда. Пасалъиялдаса, цинги чурухъабалъе иналдаса, гьеб цӀуналда хӀалтӀизе ккола нилъеца. Аллагьас киназул нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас гьеб салам яралъул жамагӀат, гьелде данде тӀоцебесеб, гьелде данде хӀалтӀи гьабулеллъун Аллагьас гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Баркалла, ГӀабдурахӀман-хӀажи, цӀакъ тарбиялъул рахъалъ зан лъикӀ кӀалъайги букӀана. Дие тӀаде жо баз бокьун цо гьадин жо, цо дагьаб церен къояб, цаб перепись гьабулеб мехалъ, лъанин абизе бегьула дидагоги. Гьаб росу гьаман кӀодолъул буго, цӀиял участкаби ругеб бакӀалда, гьаб, ниж хӀалтӀул ругеб, ЯхӀиял бетӀерлъиялда бугеб школалъул, гьанибехун нилъ доб киялдехун рахъал, цинги добехун, доб, трасса бахун доб цере рахъал ругел цӀиял, къватӀазе кьун руго, росдал администрациялъ, гьав ГъазимухӀаммад вачӀунан цебе кьурги батлугъуб, наибзабазулги, цинги гӀалимзабазулги, нилъерго, цӀарара гӀадамазул цӀарал. Гьанже цо гьадин гьитӀинаго момент, сон цере къадан цо история Дагестаналъул дарсида, гьаб нижер школалда аскӀосан бугеб, къватӀ букӀан тӀоцебе картал хъвар бакӀала «Молодёжная 1»-инги абун. Дица амсил лъималазе, лъимал гьадин цӀаралги кьун ругин, гьаб «Молодёжная 1» гуринаб, гьаб бугин Сайфулла Къадиясул цӀар лъураб къватӀ. Гьанже гьикъул буго гьадицан абураб мехалъ, кодор ручкабиги росун, ва дневниказда буго гьанже хъвалеб бакӀалха адрес школы, учебного заведения. Момент исправить гьабунцин цо классалъ гъоб. Гьанже гъоб цӀакъ рекӀее гӀандиго, дица абуна, лъималай гьанже программалда гьечӀонаниги, дица гьанже алсан как учитель хӀисабалда хӀукму гьабизе бугин, гьаб нужеда Дагъистаналъул гӀалимзабиги, наибзабиги дагь кӀвар кьун гъваридго гьеб лъазабизе. Гъобасул мачӀанцин цӀар, мисал босун, гъобго Сайфулла Къадияссан, ЧӀикӀасул горниги абилин, бергьарав гӀалимчи. Щивин гьикъараб мехалъ, устар вукӀинги лъала къудасиро, гӀалим вукӀинги лъала буго. Гьанже кьола буго суал нахъеги. Махачкала бугин учебное заведение имени Башларова, медицинский колледж. Щив чи Башларов? Лъаларо. Башларов вугин Сайфулла Къади, врач. Гьанже гьагъадинаб заинтересованность букӀин гъоб, кӀвар кьун гӀенеккун балагьараб мехалъ, гьал гьагъаб реакция бокьанди гьаб сон цергъи букӀараб. Гьанже гьаб темалда тӀасан нилъеда гьоболлъухъ цӀакъ, хӀурматияв, къанагӀат ккун нилъехъеги щоларо, нилъер ракьцояв ХӀажимурад вачӀуневлъул дица рагӀи кьелан букӀараб гьаб Кавказалъул рагъалда тӀасан цо чанго рагӀи доного ХӀажимурас абизе. Я занимаюсь историей, в первую очередь, историей Кавказской войны и так называемая гражданская война. Тоже очень интересный период, где время разделило народы на две части. Не исключением был и, конечно, Чиркей. Как другие большие села в период Кавказской войны, он был разделен условно на две части. Одна часть поддерживала борьбу имама Шамиля, другая часть не то чтобы против, но оставалась как бы немножко нейтральная и не поддержали. В этом ничего особенного нету. Такая же история была в других селах: Чох, Хунзах и многие другие. В молодости я был очень тоже консервативный. Если кто-то был против Шамиля, значит, они плохие, предатели. Если кто за, значит, они герои. А с годами уже, видимо, опыт какой-то жизненный появлялся. Я уже не стал так думать резко, потому что жизнь очень непростая была. И как мы можем сегодня кого-то обвинять, называть кого-то предатель, кого-то не предатель? В первую очередь, если говорить о Чиркее, то все жители хотели сохранить село. Потому что было много примеров, когда многие села в период Кавказской войны, по сути дела, пропали. Были сожжены, выселены люди. И чиркейцы, конечно, тоже, они переживали за свое село, за свои сады, за свои дома, свой мост, мельницы и прочее. Поэтому, конечно, когда читаем, изучаем в архивах историю села, становится понятно, что вот в первую очередь хотелось сохранить село. Но, к сожалению, на несколько лет это не получилось, потому что село тоже пострадало. Это 40-е годы, да, когда был построен Евгеньевский мост, и где русские части, так сказать, командовали. Ну, здесь хочется сказать, все мы знаем, кто такой был Юнус, да? Мы знаем, что это ближайший, я могу уверенно сказать, ближайший сподвижник Шамиля, Юнус из Чиркея, который вместе с ним и учился, и всю оставшуюся жизнь, период газавата, был рядом с Шамилем. Его называли ещё тень имама Шамиля. Но после 59 года практически очень мало известий о нём. Мы гордимся Юнусом, и кто-то может быть недовольным таким, например, как Биякай, тоже из Чиркея, тоже 40-е годы, который не поддержал Шамиля. Но вот что интересно, в документах, которые поднимаются, я обнаружил, что Биякай был чем-то обижен сподвижниками Шамиля. Понимаете, это к чему я говорю? К тому, что жизнь очень непростая штука. Вот какая-то обида там произошла, где-то обидели этого Биякая, и он ушёл на другую сторону. Это не говорит о том, что он был, значит, героем, но вот жизненная судьба человека, она очень непростая. Биякай, он, если мне не изменяет память, это отец чей? Айдемира Чиркеевского, да? Известного собирателя фольклора. Отец, да? Да, получается так, что вот по документам. Чиркей, период имама Шамиля, вот возникла такая тема. Сейчас я работаю над этой книгой «Чиркей». Условно она называется так: «Чиркей в блистательную эпоху имамата Шамиля». Очень много интересного. Очень много интересного находится в различных архивах. Грузия, Москва, военно-исторический архив, где появляются такие интересные данные, что надо, конечно, поспешить это всё закончить и опубликовать. В этом деле мне очень помогает наш Абдулла, где он? Гасандибиров. Гасандибиров. Который, я тоже удивился при беседе с ним, сколько он знает всего. Скромный человек, но очень много знает. Потому что вот когда я в разговоре, когда люди в теме, то есть знают материал, им очень легко между собой беседовать, говорить, рассказывать, делиться впечатлениями. Поэтому, иншаллах, если здоровье даст, время, то вот эта книга не просто написанная на основе фольклора, воспоминаний, которые дошли до нас, но ещё и на основе документов, на основе рукописей, которые ещё многие не переведены. Это что касается Кавказской войны. Конечно, не случайно и секретарём имама Шамиля все эти годы был тоже чиркеевский Амирхан, у которого тоже очень трагическая судьба и очень интересная. Амирхан Чиркеевский, владетель печати имамата, тоже одна из ярчайших фигур истории имамата Шамиля. Но период гражданской войны тоже очень интересный. И Чиркей опять, как его называли, ворота в горы, тоже принимает участие в этой очень непростой войне, очень непростое время. А последствия какие? Последствия Кавказской войны, гражданской войны 17-го года, 19-го, 20-х годов послужило тому, что очень многие чиркеевцы оказались за пределами Чиркея. И даже за пределами Дагестана и России и так далее. Например, изучая диаспору мухаджиров, дагестанцев, мы пришли к выводу, что с моим старшим другом Ахмедом Муртузалиевым, вот, который тоже со мной приехал в село, считаю тоже его близким, что диаспора чиркеевцев в Турции огромная, если не самая большая. Это Ахмед не даст соврать и подтвердит. Очень много. И в сёлах, и в Стамбуле, и в других городах Турции. Это же очень интересно. За каждой семьёй, вот, которая проживает в Турции, идёт интереснейшая драматическая история. Посмотрите, кто их предки, почему они оказались в Турции. Очень много. Среди них есть наш очень близкий друг у нас с Ахмедом, Джахбар Барлас, который живёт в Турции, в Ялова. Он приезжал сюда. Да, который, ну, с моей точки зрения, это такой замечательный человек, имеет огромную библиотеку, влюблён в Дагестан, влюблён в своё родное гнездо историческое, Чиркей. Мы были и у него в гостях, мы объездили пол Турции вместе с ним тоже в своё время, с Ахмедом. Джахбар был и здесь, и в Чиркее, и у нас дома был, в Махачкале. То есть это очень близкий, очень интересный, своеобразный человек. Очень интересуется и Чиркеем, и Дагестаном в целом. Очень много мухаджиров. С нашего тухума тоже оказалась женщина одна тоже, которая, это старшая сестра. Ну вот, братья Данагуевы, наверное, некоторые знают, что вот это старшая сестра этих братьев, Нафисат. Это первая дочь, первый ребёнок Наиба Алхаса, да, Данагуева, который тоже оказался там, и назад уже дороги не было, потому что уже новая власть, и вернуться не смогла. И вот там потомки её проживают тоже. Много лет назад, впервые я когда там тоже побывал, тоже было очень интересно повидаться с этими людьми. И с Ахмедом мы тоже видели, беседовали, встречались с этими людьми. То есть, посмотрите, какая история интереснейшая только одного нашего села Чиркей. Но не только в Турции. Например, несколько лет назад я был в Белоруссии на могиле у Хусейна Данагуева. Это двоюродный брат этих братьев родных, который участник Первой мировой войны, который после 17-го года вместе со своим командиром, поляком по национальности, ушёл в Польшу. И там уже воевал на стороне Польши. Вот он скончался в 33-м году, и там был похоронен. Его историю я тоже благодаря Ахмеду узнал, потому что как-то в одном турецком журнале он мне показывает маленький некролог по случаю смерти Хусейна Данагуя. Я говорю: «Я такого не знаю, Ахмеда». Прошло некоторое время, и постепенно, постепенно стал появляться материал, стал появляться в архивах. Оказывается, этот человек интереснейшей судьбы, просто интереснейшей. Из Чиркея ушёл на войну, воевал и на стороне Польши, и на стороне Российской империи. Потом в Польше некоторое время жил и там скончался. Похоронили его на мусульманском кладбище. Вот на это кладбище я приезжал, сохранилась его могила. О нём там знают тоже. Представляете? Сейчас эта территория не Польши, а Белоруссии, территориально. Интереснейший, до последнего времени ходил в Черкес, Чоха, с бородой, с папахой, с кинжалом. До последнего, это я узнаю из его биографии уже, до последнего периода своей жизни и держал пост, уразу, ну, совершал все ритуалы мусульманские. Это же радует нас, да? Наш земляк, наш родственник. И вот вдали от родины. А здесь осталась жена и двое детей. То есть назад он тоже вернуться не смог. Как мне рассказали наши архивные документы, когда он в полной одежде своей решил вернуться в Россию, в Дагестан, и на границу прибыл, советская таможня ему, значит, попросила снять оружие, кинжал. То есть оружием вход запрещен на территорию Советского Союза. И он сказал: «Как я без кинжала могу появиться дома?» Не снял, и его не пустили. Возможно, это немножко приукрашенная история, но, тем не менее, характер у него был такой, судя по его жизни, описанию. То есть это к тому, что, посмотрите, как судьба разбросала вот с одного исторического гнезда Чиркея людей, и их, конечно, надо изучать их историю с тем, чтобы наши потомки, чиркеевский джамаат, чтобы знал о том, какая интересная судьба, драматическая и интересная судьба у многих наших выходцев из селения Чиркей. Если я немножко долго говорил, извиняюсь, я желаю здоровья всем, что наш Чиркей как был центром салатавского общества, так и должен оставаться им и по сей день. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Предоставить слово, чтобы развивать вот эту тему, немножко в рамках то, что Хажмурат сказал. Значит, про мухаджиров Турциялъул къватӀирехун ругел нилъер гӀадамазул хӀакъалъулъ гьеб тема развивать гьабула, гьеб лъазабула вукӀарав чи вуго, гьале нилъер хъубалъ вачӀун вугев АхӀмад, филологиялъул гӀилмабазул доктор, изан цӀарарав Дагъистаналъул гӀалимчи. АхӀмад, кьелин рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, лъикӀаб сагӀат батаги, Аллагь баркат кьеги жакъасеб данделъейилан. Баркалла буго нужее ниж ахӀаралъухъ. Баркалла буго гьадинаб дандчӀвай гьабуралъухъ. Цинги баркалла буго Гъази МухӀаммадиеги, дие кидаго вачӀине бокьун ЧӀикӀаве, дунго Жунгуталса вуго, ТӀаса Жунгуталса. Цинги дир эменги гӀумру инегӀан университеталда магӀарул мацӀ кӀолев Муртазали МухӀаммадин вукӀана. Цинги нужехъа чагӀиги лъалей, гьудулал махьиги бугей, нилъ цоцазда гӀемер лъалел жамагӀатал руго, амма ахираб заманалда цоцазда рикӀкӀалъун ратилха цоцадаса. Узухъда гӀемер жо бицинан, бицинеги буго, рес жакъа заман дагьаб букӀине цо чанго хӀужа загьир гьабизин. Гьаниб ХӀажимурдица абухъего, дир 30 хадуб сон буго дица мугьажирлъи лъазабулеб. Дирго хасаб рахъ буго дица мугьажирлъиялъул адабият, мугьажирлъиялъул фольклор. Дир докторлъиялъул диссертация букӀана Турциялда ругел дагъистанизул адабияталдасан, литературалдасан. Гьаниб абухъего, дун щвечӀеб магӀарул росу хутӀичӀо Турциялда. Киналго росабалъ щван дун. Узухъда нилъер росабиги лъугӀулел руго дура, гьаб урбанизация абураб жоялъ цинги росабиги тун шагьаразде гочунел руго, Европаялда унел руго, Америкаялда унел руго, Австралиялда унел руго хӀалтӀизе. Гьединлъидал цинги цо нухалъ росу тарав апарагас кӀияб нухалъ жеги бигьаго тола цогидаб бакӀе. Гъоб гьадинаб гӀадат буго. Турциялда ругел мугьажирзабазда гьоркьоб, хасго магӀарул бищун цӀикӀкӀарал руго, магӀарузул гьоркьоб бищун цӀикӀкӀарал чӀикӀасил руго. Цониги росу, цониги бакӀ батичӀо ЧӀикӀаса мугьажир гьечӀеб. Цо херав чи ватана дида дова, 1993 соналъ дида ватана дов, 95 соналъ хвана довха, Меседов МухӀаммадин абун. Досда дица цӀехана, живгоги дова гьавурав, цинги Муш вилаяталда. Дуда щибин рагӀулеб букӀараб, щиб умумуз бицунеб букӀараб мехалъ, дос абуна, мисалалъе, цо сордо къоялда жаниб 60 хъизан къватӀибе бахъун букӀанила. Гьакалгун, чуялгун, лъималгун, хъизан-кулпаталгун къватӀир рахъанила, гьединаб хӀужаги букӀанила ЧӀикӀаса къватӀир рахъун. Цинги Турциялде щвезегӀан гьадаб нухда хабалги ругелха ЧӀикӀасил нанас. Нухда хъвалел унтузаса, ракъунщи, цӀакъ къо бихьун буго, цӀакъ къо бихьун буго, дозда цинги росу Дагъистан тун унин абун алжан балагьизе арал чагӀазда жужахӀ батун буго. Амма заманги ана, росабиги гӀуцӀана дура, цинги ЧӀикӀаса рокъоса гӀезан машгьурал чагӀиги рахъана. Дица бизин ЧӀикӀасизе гӀахьаллъи гьабуна, ГӀиракъалдаги рагъана, дов МухӀаммад Пазилин вукӀана ГӀиракъалъул губернатор чӀухъияв. Машгьурав чи, дасда цадахъ дасул цинги дуре ун дураги ратана цинги. Гьаниб Дагъистаналда лъалареб цо хӀужа буго, 1858-абилеб соналда Шамилил вас ГъазимухӀаммадил бетӀерлъуялда турказул падишагьас ГӀабдулхӀамид кӀиабилес гӀуцӀун букӀана Турциялда Дагъистанизул полк, рекӀарзул полк букӀана гӀуцӀун. Микьго моцӀица гуни халат бахъичӀо, дан хадуб биххана доб цо дора мацӀихъабаз гьабун даб. Гьеб полкалда вукӀана 156 чи. Киналго магӀарулал. Гьез гьоркьорги бищун цӀикӀкӀар ЧӀикӀасил вукӀана. Дихъе щвана гьезул документалги жоги, энерциги цӀарал жоги руго. Хадубккун цо макъала хъвазе ракӀалдаги буго. Цинги нужер росулъа рахъанаха машгьурал шагӀирзаби ЧӀикӀаса Расул, ЧӀикӀаса МухӀаммад. Дида Турциялда батана, гьаниб кӀочон тун букӀара, гьаниб лъалара ЧӀикӀаса Расулил чанго, цинги шигӀру батана, эб дица бахъунги букӀана газеталда, эбги цинги нилъеда лъалаха Расулил цо кечӀ Игьалисил гьабураб кагъатин абун, амма жеги цинги Игьалисил гьабураб жавабги цогидабги батана гьединаб цо хазинаги. Ай, цинги ЧӀикӀасизул бицине, мугьажирлъида ругелзул бицине гӀемераб жо буго, бицинеги бегьилинха заман дагьаб букӀиналъ. Бищун машгьурав мугьажир гъовго Айдемир вукӀанаха, 1850 хварав, жинда мунагьал чурав. МагӀарузул тӀоцебе магӀарузул маргьабиги ракӀарарав, элги басмаялда рахъарав, цинги магӀарул мацӀал машгьурав гӀалимчи Усларгун цадахъ магӀарул мацӀал тӀадги хӀалтӀарав, магӀарул мацӀалъул грамматикаги биччарав. Дица дие абизе бокьун буго ЧӀикӀаб росдал тарихиб заманалда, тарихалда цӀакъ кӀудияб роль хӀарав, магӀарул миллаталъул чанго росаби жамагӀатал руго магӀарул миллат гураб рохти, гьезул цояб ккола ЧӀикӀасул жамагӀат. Жакъа цин гъоб тарихалъулго бицун, тарихалъул гьокотӀа рекӀун рикӀкӀаде ине нилъеда кӀвезе гьечӀо. КъваригӀун буго жакъа къой гъобги дарсги цӀалун, жакъа гӀолохъаб гӀел гӀезабизе. Гьаниб гьас абуна, ГӀабдурахӀмадица наркоманалилан, цӀакъ пашманаб хӀужа буго. ЦӀакъ пашманаб. ЧӀикӀаб росу гьечӀони магӀарулъи гьечӀо. Гьеб нужеда бичӀчӀизе ккола, бичӀчӀизе ккола нужер гӀолохъанаб гӀелалда гьеб жо. Жакъа цинги имамзабазул заманалъ азарго рекӀарав мурид кьураб росуни абуна нужеда, нужеда гьеб тарих цӀикӀкӀун лъалга. Цинги нилъер жакъа магӀарул миллат буго цӀакъ балагьаб хӀужаялда цере, нужеда бихьулеб буго. Берда бихьулаго гӀурус кколеб буго наслу. Сунде гӀолохъа цинги умумул нилъер рагъарал, щибизе рагъарал. Дица абуларо, Россиялда данде чӀезе кколин, гӀурусалда данде кколго, магӀна гьечӀо. Жакъа нилъ, алхӀамдулиллагь, парахатги лъикӀги руго. Амма нилъерабгоги кӀочон тезе бегьулароха. Россиялда жанир рукӀун гӀурус лъизе нилъ бегьулар, нилъ магӀарулъун хутӀизе ккола. Цинги гӀурус культураги лъалел, гӀурус мацӀги лъалел, издас цинги Европаялъул, дуниял культура лъалел, камилаб миллат букӀин ккола нилъ. Амма нилъерабгоги кӀочон тун, гъозулабгоги лъачӀого, цохӀо чохь, цинги цоги бакӀал пикру гьабун рукӀин боларха. Эхь, цинги абулеб ЧӀикӀаб росдал, ЧӀикӀаб жамагӀаталъул хасаб роль буго. Гъоб тарихалда жаниб букӀараб гъоб роль, жакъа цинги гъоб жамагӀатал, цинги гъоб жо букӀине ккола, ГъазимухӀаммад. Гьединлъи мун цинги гӀолохъанчи, дир васгӀан гӀолохъанчи вуго, гъоб бичӀчӀизе ккола нилъеда, жакъа нилъ магӀарул цӀакъ гъункун цолъун рукӀине ккола, Дагъистаналда бищун кӀудияб миллат буго нилъ. Бищун кӀудияб бутӀа нилъер буго. Аллагьасдаги законал цере нилъ кидаго ращад руго, амма нилъер бакӀ нилъеда лъазе кколаха, нилъ мисалаллъун рукӀине ккола. Культураб рахъалъги, тарихаб рахъалъги, мацӀ-цӀунилъул рахъалъги нилъеца мисал бихьизабизе ккола. Гьединлъидал цинги узухъда доба мугьажирлъида ругел ЧӀикӀасаги цогидалги долги лъугӀулел руго дол. ЛъугӀичӀого рес гьечӀо, кӀудияб турк миллаталда жаниб жидерго я ватӀан гуреб, жидерго я мактабал, школаби гуреб, я газет-журнал гуреб халкъ рукӀарахъе нилъул мацӀалда цинги хутӀулар гъолги, лъугӀулел руго, дозулги букӀинесеб. Цо 40-50 соналъ жаниб доба мацӀ бицун чи нилъеда ватизе гьечӀо. Гьединаб къисмат буго дозул пашманаб. Доб къисмат гьаниб такрарлъизе бегьуларо доб. Нилъ ватӀаналда ругел чагӀи руго. Гьединлъидал цинги дица ГъазимухӀаммаде, дида бичӀчӀараб бакӀалдасан цинги ав жакъа росдал бетӀерлъун вугин кколаха, гурищха, бетӀерлъищ гьас гьабулеб бугеб, цинги гьабизе ракӀалдайищ бугеб ГъазимухӀаммад, цинги, иншаллагь, мурадалдаги щвела. Дида бичӀчӀараб цинги Аллагьас сахлъиги кьеги. Нужер росда цинги умумузул букӀараб баракатги, цинги гьебги Аллагьас нужеда тӀаса босугеги, я Аллагь. Аллагьасул рахӀматалда, рахӀимлъиялда гъоркь гӀумру гьабизе цере ине Аллагьас нужеда хъван батаги. Баркалла нужее, сахлъи кьеги. Баркалла, АхӀмад, баркалла. Изан гӀатӀидабго данделъи ккана нилъер аб. ТӀагьирица букӀана изан развивать гьабун тема, гьеб гъолъуб магӀна буго гьадинаб: «Чиркей или Салатавия в образах произведений русских литератур» абун, гьаниб цо чанго рагӀи гьеб жоялда тӀасан ТӀагьирица абунани, кинан нилъ реццунги, цинги кинан нилъ гъоб гӀурусазул хъвадарухъабаца нилъер хӀакъалъулъ бицун букӀаралги абизе, гьаб микрофон дица кьелан ТӀагьирихъе. Всем известен Михаил Юрьевич Лермонтов, творчество которого очень близко связано с Кавказской войной, с народами Кавказа, горцами, и в том числе Чиркеем. Хотя в его творчестве вот именно в каком-нибудь произведении нет этого слова «чиркей». Ну, чиркейцы и краевед Булач Гаджиев всегда приписывал «Хаджи-Абрек», поэма такая большая. Эти первые строки: «Велик, богат аул Джамат, он никому не платит дани». Вот такое изречение тысячелетию Чиркея, как раз лозунг был такой, Чиркея. И вот этими словами сказано, что это Лермонтов имеет в виду селение Чиркей. О Лермонтове говорит, конечно, это человек, который любил Кавказ больше всего. «Как сладкую песню отчизне моей люблю я Кавказ», — говорил он. В то же время говорил: «Кавказ — далёкая страна, жилище вольности простой. Она несчастьями полна и окровавлена войной». Он имел в виду бесконечные военные действия, в которых в битве, в сражении при Валерике и сам участвовал Лермонтов Михаил Юрьевич. Вот есть одно письмо, написанное в 1841 году, значит, в мае месяце. Где-то 10 мая он пишет письмо из Ставрополя своей знакомой женщине, дочери Карамзина, историка, Софьи Карамзиной, она старше него на 13 лет, пишет о том, что он будет, когда ты будешь читать это письмо, я буду штурмовать Чиркей. На французском языке тоже написано это письмо, но на французском языке Чиркей не звучит, поэтому Черкей русскими буквами написано. А вот в переводе, значит, так как вы, говорит, хорошо знаете или географию, я должен вам сказать, что это селение находится к югу от Москвы, севернее Египта, между Чёрным и Каспийским морем. А самое главное, Чиркей находится не очень далеко от города Астрахани, который вы хорошо знаете. Вот это письмо говорит о том, что он на самом деле слышал о Чиркее, потому что он был в Темирхан-Шуре в 40-м году. Есть рисунок. Лермонтов и его друзья на привале по пути в Темирхан-Шуру. Есть. Будучи в Темирхан-Шуре в 40-м году, я имею в виду, это до его гибели, он не мог не знать это аул Чиркей, который, вы знаете, иногда назывался городом в Северном Кавказе. Вот такая судьба. Он пишет о Чиркее вот так. И эту поэму, конечно, чиркейцы все это Хаджи-Абрек приписывают, что он имеет в виду это описание этого селения старого. А вот Хаджи-Абрек, между прочим, комментарии, не дагестанские комментарии, комментарий этот четырёхтомник Лермонтова, там сказано: кумыкский князь Салатгирей, отец которого был убит Бейбулатом Таймазовым. Так что образ Хаджи-Абрека — это Салатгирей образ, который мстит за гибель своего отца. Баркала, ТӀагьир, цӀезан бицине бицани, гьаниб бицун бахъун тема гуро гьеб. Гьанже ахирал рагӀи кьезе бокьун буго Бегал ГъазимухӀаммад. Хириял росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, нужее киназего кӀудияб баркала буго, Аллагь разилъайги. Гьав Апанди Дадаев дида лъалароан гьев щивали. Дун АхӀулгохӀда букӀараб мажлисалда, дун гъолъухъ телефонсан ва ютубалсан балараб мехалъ дида гъосул вагӀза рагӀана ба. Гъолдаса хадуб дица дидго абуна, гьев Апанди Дадаев валачӀун чӀеларин, гьадин цо мухӀканго эмоциональный вагӀза абулев чи дида жеги ахир заман вихьунги вукӀинчӀин. Гьелъ гьеб мехалъ, алхӀамдулиллагь, ватана эвги, нилъеца, нилъер историяги лъалеб бугоан гьесда, гӀемерисез лъикӀ гьеб бокьулебги бугоан, гьединго ХӀажимурад донаго, гьавги вуго чӀахӀиял тӀахьалги хъварав чи, гӀемерал Нажмудин Гоцинскияс тӀасанги буго асул тӀехь хъвараб, гьединго батӀиялги руго. Гьелъ гьаб жакъа видение букӀана, нилъер росдал тарихги восстановить гьабизе, цӀи гьабизе. Гьединго нилъер киназдаго лъала, нилъер букӀана Салатавское общество или абураб общество, гьелъул церехъабилъун ЧӀикӀасилги рукӀана. Гьеб киназдаго лъан букӀине, гьеб Салатавское обществоялъул печать бугев чи гьанив вугоха, гьанже гъоб Таймасхан къадиясухъ букӀараб печатьги Гертмалда бугила абуна гьевго апандица. Гьанже нилъер хьул буго киназдаго, иншаллагь, нилъер гъол рукӀарал умумузул, умумул нилъеца чӀухӀараб куцалъ гьабги бачине, гьединго гьалъул ахир буго, гьаб росулъ ругевщинав чияс гьабги лъазе, Дагъистаналдаги гъобго букӀараб ЧӀикӀаб росулъ цӀар рагӀизе. Нилъер къудиса сирругьу кӀудиясги тана гъодин цӀар нахъе, гьанже нилъецаги цӀи гьабил гъоб. Гьединго хадуб последующем гьаб щивав нилъер росулъ рукӀарал наибзабазул бицинеги, гьединго росдада хурхаралщинал гӀадаталги, гьелда релълъарал батӀиялги рицин нилъеца, иншаллагь, гьаб хадуб-хадубги гьабила, периодически цо моцӀи жан цо нухалъ гьабуниги, яги кӀиго моцӀи жан цо нухалъ гьабуниги. Гьаб каждый гьаб ценный жо буго дие, гьаб дидаса мустахӀикъаз кьезе хӀукму бахъара, гьав ватулев ритӀулев гӀадалъул. Цебе нилъеца хӀукму бахъана гьаб начать гьабизе. Гьанже нилъеца Аллагьас хъван батани гьаб бахъин хъула миккилас хъуладухъун. Мая, Ле, гъолехун нилъер гьалбал. Гьей, мун щив, муги оба, ХӀажимурад чи гьесги. АхӀмадги гьале. Гьав, гьазичги, чӀвани. Гьале, гьав чияс. Апанди. Это хоть она по размеру меньше, но я его получал, когда стал лучшим чтецом Корана. Поэтому я Хажмураду его хочу вручить. Она хоть и небольшая, но пригодится. Пригодится, да. Воспоминай. Вам. Хажмурад, раньше. صلى الله تعالى وسلم.